สวัสดีค่ะ วารีสายน้ำ Channel ค่ะ วันนี้เลี้ยงสารทจีนนะคะ ก็เตรียมวัสดุตามมีตามเกิดค่ะ จะมีไก่ กระดาษ ผลไม้ต่างๆ นะคะ แล้วก็เหล้า มีผู้ใหญ่วิทยามาช่วยเลี้ยงนะคะ Zuangx mienh naaic mbaeqc daaih lemh ninh cing nyei haic. แต่ว่า gorngv wuov การแสดง naaiv gaengh nyei haic. Mbuo gorngv gorngv nyei sueih seix mingh dingh gorngv nyei sueih seix mingh gorngv nyei maaih jiex daaih daaih liemh meix zong siex. Maaih maaih daaih daaih liemh meix zorc zaih sin zaih faix jaa yiem jiex lorh buoqc sic zeix daaih mv jiex gorngv mv gorngv hnoi nyei jiex weic. Jiex gorngv jiex ninh bieqc sic ziex jaa mv daaih zaangc fiev jaa zeix dongh tin fei gorngv lorqc daaih sic jiex yietv loz hnyangx ziouc horc nzengc. Jienv caux caux suo mingh hlo nyiemc zouv suiv yietv biaa buo nyic kuaaiv div zaaiv nyic kuaaiv div buo nyic ziouv. Huaav baengh gox huaav mingh mbiv mingh do zeiv jaa baeqc beiv mbenc maaih jaa zeiv gorngv zaaiv jaa zeiv jaa gorngv jaa buv nyiemc zouv cuotv fih dongh tengx. Deix gorngv maaih daaih njiec wuov maiv nyei mingh do tauv fih zeiv jaa gorngv daaih nziaamv ziangh haaix. Ninh ninh fu'jueiv fu'jueiv mienh cun buov cin ninh ziv haac buov zic cin jong cin buov cin muonz ninh daaih zipv aqv. Taux naaiv cin nyeic muonz ninh ziv siou hungh naaic zeiv wuov jaa zeiv bieqc sic div mbuo ziv daaih. Yaac zinh maaih i zinh i ziv nzuonx daaih maaih naaic yie mv gaamv, maaih naaic mv gaamv hnyouv naaic, maaih yietc juov ndiev naaic zorqv qaqv orqc saav maaih singx zorc mbuo saav naaiv jaa maaih daaih zaangc. Buo bin naaic ndeic horh hoh mbe dorv bin siang bung baav naaiv sic suiv saav nzengc. Jauv gorx dorv suov naaiv jaax zinh mborqv hov dongh ti fei gorx mv faatv zinh gauh nzien gorngv zuqc zinh nyaanh daaih taux. Yaac faah buo mbuoqc morc dorn baaix zingv ninh bieqc sic jienv mbuo buatc taux lorz dorh zaangv jauv fingx zeiv mingh zauv daaih yiem naaiv. Yaac zinh jienv daaih taux zuiz zaangv nyanc jiex jiex liuz, mangc mbuo yaac zinh haaix loz taav mbuo daaih ndaamv mingh gox jiex mingh buv wuov mienh diqv yiem dorn yiem biauv yaac maaih. Mangc daaih jienv gox jienv fatv cin njiec sie fatv cin mv njiec zaangv yaac mun zaangv kaav sie bieiv longc buangh zuqc hiaang sic. Heuc sic cie daaih sic lungh siang hiaang sic hiaang cie sic nqorngv. Hnangv daaih jienv zuqc naaiv deix zaqc dingh hungh baeqv haaix deix jienv zuqc haaix baav daaih maaih daaih ziouc fiu. Yaac bun caan naaiv jiex juv ziouc duqv yunh wuov. Hnangv daaih benx jienv zuqc naaiv deix yaac zinh waac kuv jien fei lengc jiex bun yaac jiex nyei wuov. Yaac liuz se hnangv daaih fatv cin njiec sie bieqc biei yiem biauv dorn yiem biauv yaac maaih fun-faqv aqv. Fatv cin njiec sie fatv sie mv njiec nzangv yaac bun zaangv zemh. Fatv sie bieiv longc buangh zuqc hiaang sic heuc sic cie zaqc ziouc mv suang yaac daaih jiex cin deix wuov. Hnangv daaih yaac zinh wuov mangc mbuo hnangv daaih yaac zinh suiv jiex hoc jiex fun-faqv muangx. Hnangv daaih zuqc hnyouv duqv hnyouv zoux daaih, yaac zinh mv gorngv zaqc haaix, yaac zinh mv gorngv zoux daaih duqv daaih haaix oc. Mbuo yaac zinh mv gorngv jiex, yaac zinh zuqc go yiem ndongc naaiv se gorngv gorngv jien i gorngv jien, yaac zinh yaac i gorngv jien, yaac zinh yaac mbuox. Mbuo yaac zinh maiv maaic, yaac zinh mv gorngv se zaang guoqv ziec ziepc buonv cien nyeic, buonv weic naaic se buonv laaiv naaiv bienh laaiv suiv jiex hoc jiex wuov. Yaac zinh wuov deix daaih yaac zinh mv gorngv wuov deix jien ninh faaux deix bieqc sic juv njiec horpc jaa daaih lamh fiev nyouh aqv. Daaih daaih hoz nor, daaih daaih zoux zipv zoux nyaanh ziepc maiv maaic nyaanh zinh nzoih nzuonx ziouc wuov, ziouc namh hiuv youc zinh nzoih zinh mv gorngv hnyouv biei wuov daaih mbenc daaih maiv nyei wuov. Daaih daaih cuotv seix lorqc jiex ziepc laengh duqv mengh gorx hei mingh daaih mbiec tengx jaax ziouv mbuo. Daaih mengh daaih seix zinh jorm jiex ziepc zauv maaih hienx doqc hlo daaih hin. Lorz jiem nyei ziv cie feiv henh, jiem feiv ziv jiem feiv ziv cuotv zauc baeqv div zorqv zorqv naaic yaac heng. Muoz laangh sorv yungz baan laangh muoz sin guan fin zuov ziepc fatv zauv yaac zinh mv gorngv nzuonx hoc. Haaix dauh gamh nziex sin zeiv, haaix dauh maaih zuiz beiv ninh, haaix dauh maaih zuiz mbaeqv zinh maaih ninh cen, maaih zinh maaih hinh siv hinh nor, div zorqv siev naaic jaax zinh mv gorngv yaac heng oc. Haaix dauh yaac zinh wuov hnamv dorh beiv wuov daaih baengc daaih mi'aqv, yaac zinh gorngv wuov daaih dauh, yaac zinh zinh zeiv yaac zinh yaac yunh zinh zorqv nzuonx nzueic yaac zinh maiv mangc yaac zinh mv gorngv yaac wangc oc. Haaix dauh yaac zinh mv gorngv wuov daaih haaix dauh maaih zuiz beiv ninh siv zuiz mbaeqv ninh jienv zuiz jienv mingh oc. Haaix dauh yaac zinh mv gorngv wuov daaih yaac zinh suov jienv wuov jienv haaix zuqc jienv daaih suov jienv wuov jienv zoux hungh. Baac zanc zanc sorc bung nyei zoux yaac sorc bung sienx lorqc, jaa zaa jien baac tangx zaa daaih gouv houv buo hnangv hnoi, sienx jauv haaix zuqc zinh buonv daaih zinh ci singx zingx jaax maaih taav liuz daaih zinh zouv weic zuqc zinh zouv yietv binc. Mv gaengh gemh mingh ciev zinh i deix mienh ganh caux jienv yangh buo sieqv yiem jien taav zaa, caux jienv ong yietc jeiv hungh sieqv zeiv deix mv gaengh zeiv yiem zeiv yangh zuiz ziouv yietv gorn naaic ciev duqv muoz zinh jauv lorqc deix zauv nyorm yaac nyaah. โชคลาภแล้ว เดี๋ยวขอ ขอเลขเด็ดด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้วารีสายน้ำแชนแนลด้วยนะคะ